karena kita sebagai manusia sesama hamba Allah. Rasa ngandani buniku kula buni kula jak ngandani kono pengajian ora. Tak segel dhewe malah. Pengajian malah ngandani. Jadi di YouTube saya like Pak. itu wis editor buni tak karepe. Sejak editing handal ya. Ada tengah-tengah itu ya ada engan iki aleman kok sembarang. Cuma ning wilayahmu ngono wae piye? Enten sing kenal iki mboten lho. Lho bener terkenal iki. Lha muni dokter Jetis kenal kabeh. Lah iki Jetis iki meh. Mulai lapangan niku. Wong sok mloyang lan dalan soan niku. Niki pas takon ben mau. Aku cul angel nek golek iki. Yang pertama, nanti dicatat, okay. Kata Rasul, khairunas anfa'uhum linnas, sebaik-baik manusia adalah orang yang bermanfaat bagi para manusia. Khairunas anfa'uhum linnas, sebaik-baik manusia orang yang bermanfaat bagi para manusia. Jadi gede cilik nom tua lanang wedok, sing teko sikik, sing teko keri, bareng pokoke diitung. Dan teko keri bingung golek kursi. Salah. Karena yo gaya sih ya. Biar awet muda Pak Ustaz. Alah kok ngono yo ngaku nom. Kalah atos aku wis ning kene. Siap. Kulane beda di atas-atas. Maka berbahagialah ketika kita itu diberi hidayah, petunjuk atau kesadaran. Itu yang memberikan Allah loh, bukan kehendak kita. Mboten karepe dhewe. Ada semangat dalam hati dan ada semangat untuk melaksanakan suatu kebaikan di dalam hati dengan rela, dengan ikhlas, dengan tulus. Itu adalah hidayah terbesar atau hidayah yang sangat besar. Karena dengan cara itu dia akan mendapat Allah akan memberikan kasih sayang, sebab dia juga kasih sayang kepada hambanya. Yo ono sing teko keri meneh. Yo ora dir langkung yo ora. Lho, mutungan bukan. Ora anggar cendik lemu ki mutung. Loh, gak ngece kok, wong nek cendik lemu ki ayu, ngoten lho. Oh iya, kalau sorry bu, saya telah berbuat fitnah. Iya benar. 3 kali. Ya, saya sudah mengatakan Ibu Ayu berarti fitnah. Terima kasih. Terima kasih dengan mutu aku ya semua ibu, mengadu ke gambarku. Maka begini, ketika kita diberikan rahmat Allah, ya kenikmatan itu berupa kesehatan, mungkin sandang pangan, kendaraan, keluarga, anak istri, pekerjaan, uang dan lain-lain, itu nikmat. Tadi yang paling bermanfaat dan baik bagi kita ketika kita diberikan rasa ikhlas dengan sadar menolong hamba Allah. Jadi dengan sadar mawon dan sabar. Mungkin ketika bekerja di rumah sakit di puskesmas ini jeripaya dari pagi nglayani orang kayak macam-macam tolong ini angil-angil atau ya kadang-kadang permintaane warna-warna takone aeng-aeng, kadang ana sing emosi, ana sing nesu, ana sing kikrik, ana sing riwil. Nggih mboten Bu Dokter. Jelas nganti cilik kok ngono dokter iki. Ngadepi wong akeh angel-angel iku. Tapi ketahuilah dengan seperti itu kesabaran yang jenengan sedaya akan mendapatkan tempat yang mulia di sisi Allah, dimesake Allah karena ngomong wong pirang-pirangan dengan karakter yang angel-angel dan berbeda-beda. Maka saya himbau jangan sekali-kali emosi karena adalah pengomong. Kaya ngomong cah cilik lho. Ngomong cah cilik emosi ya budaya ra kerasan nggih. Ngoten. Mungkin ana sing tanya alamat, ana sing tanya regane pira, ana sing tanya penyakite apa, ana sing adi suntik ya angel, ana sing ngenyang barang mungkin loh, warna-warna. Saya mboten permasalahan-permasalahan menghadapi pasien. Kata, sehingga kata jenengan gemeringet kadang-kadang bergetar ya. Maka ketika kita diberi pertolongan Allah dalam hati kok rasanya
ikhlas, lego menghadapi yang kudunya emosi. Mula kata Allah, nek iso ki fasbiru waso biru, nek iso sabar, nek ra iso tok sabar-sabarke. Sabar kali disabar-sabarke niku baik yang mana Bu? Sabar karo disabar-sabarke niku kabeh sik pundi? Sabar. Nah, terus nek ra sabar berarti disabar-sabarke. Disabar-sabarke itu berarti aslinya ora sabar. Ning wis bangan ning rame mbok ngempet ngono kuwi. Termasuk iki kan termasuk ora sabar, terus Kamar mandi kok, Pak. oh gitu. Allah rugi weruh aku wis keboyo. Terus Bu, langsung niki saya kebak tempatnya iki lho, maksudnya kursinya masih nganggur. Bagi singgir-singgir Bu, men muat di dalam semua. Lah kono sing mburi barang ora ora. Masuk aja nih. Masuk, silakan. Ning, masuk ini. Tapi ya enggak memaksa. Soalnya nek kene ku nek do ngomong-ngomongan ketok, nek temukan do rembukan dhewe ra ketok. Ngoten. Itu KKN apa petugas, Bu? Nah, petugas. Mboten, mungkin kan ada pas ada toh KKN yang KKN ki. oh senior. Senior iki cedik-cedik to iki. Mosok melok cedik kabeh gitu. Lek golek seragam mau cedik kabeh niki piye ya? Kecil-kecil orangnya, Pak, khasiatnya. Wah. Ah ya ora bercabur kon jajal. Semen oke sing cilik min dokter itu. Lagane lemu-lemu kabeh. Berarti dokternya oke prihatine oke diurakate. Semoga dibuka semakin semakin saya semakin baik. Amin. Dan semakin sukses. Amin. Muga-muga bayare do munggah. Amin. Amin seroe tak kok bayare munggah ora. Nek bayar munggah odo seneng ya. Iki kejepit meneh mesti iki. Iki Bu. Napa, Pak? Oh, kejepit. Ah. Liwat iki kene. Pak Ustaz bukan yang jepit. Orang dokter kok saru ta iki. Aku yo senenge dijepit dulu kok jepit. Bismillahirrahmanirrahim. Mohon maaf Ibu-ibu, agama seluruhnya agama apa nggih? Artinya keyakinan agama apa? Islam. Ana maca Quran ora muni Allah blas ki agamane apa? Allah lah yang ngono ta dong. Iya. Meneng kabeh. Dalam hati, Pak, dalam Allah hati. ya wangsulan. Allahnya dalam hati. Dadas ngeten nggih. Madhep rono wae malah. Innallaha yuhibbul muhsinin. Ya wajar menawa Allah dadi anak-anak. Innallaha sesungguhnya Allah iku yuhibbu. Nggih niki Al-Qur'an ngendikane Gusti Allah bahwa Allah itu sesungguhnya yuhibbu sangat menyenangi. Bahasa ngetren, bahasa lama Allah sangat mencintai. Siapa yang dicintai al-muhsinin, maka innallaha yuhibbul muhsinin. Allah mencintai siapa saja orang-orang yang berbuat baik. Jadi Allah niku sangat mencintai siapa saja yang berbuat baik. Siapa saja yang berbuat Baik. Baik. telah. Niki itu dari kanjeng Nabi, wa khairun nas ang panghum linnas, sebaik-baik manusia adalah orang yang bermanfaat bagi para manusia. Wasarun nas dan sejelek-jelek manusia saale-ale manusia. Ngoten niku. Iku abdarruhum linnas, orang-orang yang membuat tidak enak atau membuat celaka atau membuat kejahatan kepada manusia. Baik sing dicelakai, sing dieleki atau sing dijahati itu siapa saja lah, yang penting wujudnya manusia. Karena itu makhluk Gusti Allah. Maka Allah akan mencintai orang-orang berbuat baik dan Allah pasti akan membenci orang-orang yang berbuat jahat kepada hamba Allah.
kebijaksanaan Allah menuntun kita untuk tetap berbuat baik kepada siapa saja. Bahkan orang yang karo menungso Bu, karena kata makhluk itu semua ciptaan Allah, ngoten nggih? Ngantuk kabeh ning. Dados sampeyan para ibu lan bapak sedaya. Niki nggih ben padha-padha lirih-lirih. Kula masake ngono jeneng gegang kulit dulu. Kula tak ora rasa seru-seru. Sehingga ketika kita lalu sing ngene iki dhewe. Karena aku suruh-suruh nggak kaget, karena saya tidak mau mengganggu kenyamanan orang tidur. Dokter Wen mau WA-an terus. Maka setiap pekerjaan itu adalah sebagai perjuangan, dan setiap perjuangan itu pasti butuh pengorbanan. Dan dengan perjuangan dan pengorbanan itu kita akan mendapat kesuksesan. Nah, upah dari manusia mungkin bekerja sing seminggu pisan, setu sore bayaran. Ada yang mungkin bulanan, tanggal 1 bayaran. Kita upahnya perhatian atau ridho. Ridho ngerti mboten Bu itu bahasa Arab. Jenengan sing jelas. Jadi nek muni ngertos nggih muni ngertos, nek mboten jawab mboten memendel mawon. Iki komunikasi kok malah do meneng wae. Aku kon ngomong karo sapa? Aku men kon ngomong dhewe ngono apa piye iki? Terus ngeten nggih. Iya karo dolanan apa ngene. Orang yang berbuat baik, maka ketika dia baik tertib, maka akan dapat upah. Dan pekerjaan yang baik maka akan diperhatikan. Ana wong niku temandang salah, padahal entek biaya dhek ya kesel ragate oke. Tapi tetap kon bongkar seandainya dia bikin rumah atau kamar mandi atau apalah. Ya juragan iki wong bayar ora trimo. Bongkar. Artinya kan sia-sia pekerjaan. Lah itu bayar kita kepada Allah ridho. Ridho itu bahasa Arab. Bahasa Jawa ini ngerti mboten? Ikhlas. Nek muni ngerti muni yang ngerti, nek mboten muni yang mboten wonten gak simpel. Lah kan mau kan penak to. Gelem muni yo ngoso. Ora tuman wis aku misine kene. Apa? Nek nek rada gandul ya ora kapeting. Wis atos tipis. Kayak nyenyet. Kayak oleh ditaplaki nggon aku malah ora. Niku nek ditaplaki malah elek, Pak. Ben ketok. Pak, ngaji wong loro malah. Ada wangsulan bae. Nah, lah kok salah kene. Ya taplaki api-api kene ora. Bleduk kok ngene men reget kok. Dek yo meng meja tok ora ono gelas, ora ono wedak. Ki anggaran nipis tenan iki tok. Puasa, Pak. Kok kan alasan poso? Poso ya karepmu nek poso sunat itu tidak memaksa orang lain untuk tidak puasa ya. Lah aku ora poso kon melu-melu nganggo posomu. Maksudnya piye iki? Ya poso karepmu ora karepmu dirusaku kok nang ora poso sing cetro kok terus. Meneng bae mau telepon ya ora tanggung jawab malah ning dia. Dipenjutke unjukan jahe, Pak. Lah kowe jange ning kono mlaku ndono. Ketok japani sithik minggu. Kembali ke maka ridho adalah tresno. Jangan paham nggih? Kita mengharap ridho Allah dengan berbuat baik, dengan ikhlas, dengan sabar, dengan semangat perbuatan kita, itu orang itu akan diridani Allah, artinya akan ditresnani Gusti. Nah, ketika Allah tresno, apa hal sesuatu yang mau diminta terhadap wong sing tresno kepada kita. Contohlah manusia saja. Ana wong kasmaran utawa jatuh cinta. Orang yang mencintai kita kuwi mbok tok kon ngeteki Mas teki ya. Oke. Wong lemu ngepit nanjak. Apa to Mas? Ora. Dia pasti tabah.
Bodha lemu nek wong ki ming cilika ngene iki wis santai wae ngopi to ra apa. Mbok ra ndek apa-apa Mas aku tukok ngene yo. Oh siap ngono kuwi karena cinta. Dan tresno seneng itu larang regane ngoten lho. Maka untuk mendapatkan tresnane Gusti Allah itu yo larang regane. Kita harus berbuat baik, paling ora gelem jikoke. Mas. Ya ngomong. Sok bojoku tak kok jalan puskesmas wae lah bener. Nggih, nuwun. Nggih. Yo ora nggo kowe lek nek nggo kowe dunene meja kene nek nggo kowe Nah, diminum Mas. Legake. poso kok lho yo. Kan kemes-kemes kok poso. Salah. Walet Lah wong poso iso ngicipi bener klenyet to. Lagi, Pak. Ora lagi yo klenyet kuwi. Paling gulane mung sithik kelengan. Iki modal wiritan darah. Diabetes rasa kokan komentar. Wong penyakit wong porsine dhewe-dhewe. Wong kokan gula lara, nek kula lara nek kurang gula. Jadi saya kalau kurang gula itu awake lemes nih kok. Oh, lemes to. Sing alasane donge kono kuwi malah aku sing bonekke. Sing nindak diabetes lah ro gula, tetek bengek ditetheki. Tak sipane mu kira to. Oh, yang lebih pekan ada, Pak. Minum tidak usah manis-manis karena yang minum sudah matur nuwun. Untuk mencapai dan mendapat ridho atau tresnane Gusti Allah, biar Allah cinta atau senang kepada kita, maka berbuat baiklah. Nah, maka colok-coloknya ada karyawan yang baik, pekerja yang baik, itu bukan orang selalu menuntut haknya, tapi orang selalu memperbaiki kewajiban tanggung jawab dari pekerjaannya. Piye pekerjaane ben apik, pekerjaane ben disawang karo juragane iki juragane bisa menerima, terus kepara ki seneng, bahkan juragane engko tuman untuk memerintah kita untuk mengongkon kita nindake sesuatu. Wah, aku seneng karo gaweanmu, pokoke apik, sesuk dene meneh, sesuk takon meneh, sesuk ganti gawe ya, pokoke tandang. Sehingga kita menjadi idolanya juragane karena perbuatan kita selalu baik dan ora trigis. Artinya tidak selalu menuntut hak. Niki kula mbok anu nggih, bayar diundaki. Niki kula mau anu nggih, mengke diopahi nggih. Tidak selalu menuntut haknya. Ya memang kita berhak untuk diupahi, untuk dibayar, untuk dihargai. Tapi karyawan yang baik adalah karyawan yang memperbaiki pekerjaannya. Dia tanggung jawab, dia apik-apik gaweane, ben ditresnani juragane atau ben diridani dan disenengi karo bose. Nah, karyawan jelek adalah karyawan yang pekerjaannya ming sak-sake mangkat telat mulih ngruput gaweane ra cetha ning bayar njaluk mundak. Bayar njaluk akeh. Nek nuntut hake dhek nganti bengok-bengok, tapi pekerjaannya tidak diperhatikan. Pekerjaannya ting blangger sakarepe dhewe. Nah, ketika kita ingin diridani Allah, diberi kasih sayang oleh Allah, itu ya memang pengen disenengi kan ngerti to dalil dhewe seneng niku larang regane. Sehingga memang mahal. Kita harus berbuat kudu sabar, ya kesel banget, ya ini ora ngombe ngelak-ngelek ke pasiennya atau relasinya atau pelanggannya wong do cerigis bengok-bengok sing muni-muni ya kena disabar. Ya kesabaran kita niku Allah nyawang. Bocah iki tenang tenang. Untuk ujian macam-macam merem kudune emosi, kudune bengok-bengok tapi dia sabar. Nah, akhirnya mendapatkan harga mahal. Yaitu harga mahal cintanya Allah diberikan kepada orang itu. Kula nyunapaken nggih, Bu. Nggih. Mboten puskesmas niki pokoke suatu saat ten puskesmas. Kula tahu sendiri karena saya pas sakit, saya dibawa ke dalam, terus saya lihat pasien datang. Bu, bayar pinten nggih. Mboten tanya baik-baik. Kula krungu dhewe dan saya tahu dokternya jawab gini. Diwaca ning lawang ki iso maca ora? Memang di pintu ada tulisan, saya juga lihat, saya tahu 12.000. Tapi nek wong tuwa apa meneh wong gunung dan datang baik-baik. Kira tidak semua orang datang maca tulisan ning lawang toh dan pintunya di dalam. Dokternya di situ terus duduk. Bu, ngapunten pinten nggih bayare. Delok tulisan lawang kae maca ora ngoten niku. Kowe wong tuwa. Satu, jelas nadanya kasar. Kula niku lara nang reso ngatek arek emosi lho. Tak anteng dokter iki. Tujuane udah dokter kene tak bales saiki ning mobil.
Dan saya melihat dokter wis alah wong romu mulai nuduh iki rambutnya kaya wong Irian Jayani wis kayak raine kok susuh lho. Lah piye alis lambe rong lumpuk dadi situ. Lah iki iso dhuwur susuh ya wong kok galake kok ngono. Lah pasien kaya bondonge arep mari mah lara meneh. Lah krungu swara kok ngono. Yang namanya tabib, dokter, petugas kesehatan itu kan menyehatkan orang. Dan dari obat itu 20% yang dari keceriaan, ketentraman hati, kenyamanan, dari suasana yang menyenangkan itu 80%. Saya bukan dokter, saya tahu Bu resep-resepnya. Jadi nek obat makan itu 20%. Dari situasi yang menyenangkan dan menggembirakan, bahkan menggairahkan, dia ternyaman, senang, itu 80% untuk mempercepat kesembuhan. Ada. Ya kita idoloro kok, jadi undang aku kan untuk menyembuhkan. Dan kita idoloro kena sekre iki. Nek bahasa ngen kula iki rombongan wong bocor halus. Berarti rombongane wong ra cetha. Sik dikandani ra cetha, sing ngandani ya ra cetha. Dadi iki rombongan wong dateng para ra cetha ingkang kula hormati. Ya gek wedang ora cetha kok. Jahe wudu, teh wudu. Ya dionek kena. Pasti Bapak belum pernah menjodoh. Iya. Serumi itu Pak namanya. Desa. Ora. Tak donganane bendo mariki malah kumat ini kok. Oke malah saya nemen sih iki. Lah wong kiai tak kandhani minuman apa sing tak ombe tak omong. Aku ngerti ngene iki kondang tekan iki wedang merone ana kok udah iki kok ngene dikandhani. Wedang sing abang, ijo, putih, sing sangkrah kayak kabeh pernah saya minum. Semua tempat sudah saya sabah. Jadi tak dulu kita mana pengaruh dan negatif nih kene. Lah sekarang ini ruqyah. Iya. Untuk menyingkirkan pengaruh gaib di Puskesmas Jetis. Pun muga-muga do mari dongake ya Lur. Nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Sembuh. Malah aku sing kumat. Itu yang pertama Bu, khairun nas anfa'uhum, lingas sebaik-baik manusia orang bermanfaat bagi para manusia. Bermanfaat loh, bukan menyakiti. Okay? Jadi bermanfaat ya mungkin keceriaannya, ucapannya, tenaganya, dan menyenangkan orang lain, mungkin harta bendanya. Itu bermanfaat. Bahkan manfaat umpama rano bondo, rano ilmu, rano tenaga dan lain-lain, cukup dengan wajah yang bersumah atau bergapyak. Kata Rasul kan tabassumuka fi wajhi akhika sedaqatun. Kamu tersenyum kowe mesem di sawang wong kuwi termasuk sedekah. Maka kalau kita nggak punya apa-apa cukup mesem-mesem di setiap saat. Pun itu berarti sedekah terus. Maka bener jenengan do pakai masker dadi umpama guyang iki ra ketok. Tapi malah padha karo ora tau sedekah mesem jenengan. Lah nggo masker kan yo ora ketok ta akhire meseme kepiye. Yo duwe fungsi soal masker itu. Ya mungkin tolak virus, mbok pilek kok flu ngoten. Tapi ya memang menutupi keasliannya ya iso. Jadi ora pede ngono nganggo masker. Nek wong gingsul rolas barang. Yang kedua, setelah kita nanti bekerja dengan baik sebagai karyawan baik yang selalu memperhatikan pekerjaan yang baik, tidak terlalu nuntut hak, terus tetap diridani oleh Allah, kita akan dijadikan hamba yang disebut ngabdan sholihan. Dan kawula hamba itu, ngabdan itu kawula, sholihan yang baik. Ya baik menurut Allah. Dan terus setelah kita menjadi ngabdan sholihan, yang kedua, perbuatan yang baik, dawuh Kanjeng Nabi, amal yang dicintai lan disenangi oleh Allah iku adwa muhawa inqalla. Segala sesuatu kebaikan yang dilakukan dengan rutin atau ajek. Ngertos Ibu? Ajek niku
rutin. Rutin niku ajeg niku rutin niku pinter tenan. Kita es rada mari. Menakik rada alhamdulillah. Maka nek dibahasa Arab namanya istiqomah. Wadah. Gini mah. Istiqomah itu rutin, wonge ora jelean, ora. Itu nama istiqomah. Bahasa Arab istiqomah. Dan nggih, dados lakukanlah kebaikan itu dengan istiqomah. Dadi aja dhewe, kudu dengan istiqomah. Aku mau sekarang ini sedih periksa gitu. Yang tolong guys cek darah ibu loh. Jadi mah kita dua darahku sekok ini. Apa aku? Kita dia sederet lawang kan loh. Ngono dokter mulai dekleh-dekleh. Kita dulu kan dari perjuangan dan pengorbanan berakhir dengan kesuksesan. Ya kita berjuang untuk membiasakan dengan ketekunan. Tekun terus diperhatikan pekerjaannya yang baik. Di dalam hati kita ya lega-lila walaupun dengan capek, saya kesel. Lah itu nanti akan mendapat prestasi ridho dari Allah. Tadi ridho apa? Cinta. Nah, dia akan dapat predikat dari Allah dengan ijazah nilai A. Saya cinta kepada dia karena dia ya kecuali dia itu tertib dan tekun. Dan loh, ini dua rumus yang perlu kita perhatikan selama kita bekerja dan itu menurut masing-masing jalur dewe-dewe. Apa petani, apa pedagang, apa dokter, apa karyawan, dan nanggen kula rata-rata pekerjaan perkara boten kula nang sindut niku lho. Ya ana sing tukang batu, ana tukang kayu, ana tukang sumur, ana sing tukang ngomong, dadi pepak men kula. Lah sing tukang batu, tukang kayu, tukang sumur, tukang ngomong paling penak sing pundi, Bu? Dadi sapa? Rumangsane tukang ngomong kok penak, malah paling angel. Penak niku tukang sumur. Ora sang manajemen to. Kene digedhuk, bunderi gedhuk-gedhuk nggahke lemah. Kan maya. Ilmunya terlalu rumit. Tukang sumur niku gampang. Tukang batu wi mayar to. Semen campur pasir diudak, botol selehke tumpangke. Lah nek tukang ngomong angel lho nek dadi tukang tenan, dadak kudu ngombe barang. Lenyit. Bahasa kasarnya klenyit yontek we rame. Ada pertanyaan silakan. Saya hitung 3 kali. 1, 2, 3 nggak ada, maka karena ada ini dibatasi sampai jam berapa karena yang itu sudah jam 5 sebelum 10. Oh jamnya ini sudah 2:30 dari 1:30 berarti sudah 1 jam. Terus biasanya tutup jam berapa? Karena ngaji itu dibagi 3. 1 paham, 2 ora paham, 3 salah paham. Nah, kemungkinan yang meneng mongket mau iki berarti rombongan nomor 3 guys. Nah, kula ngaji suwe ora masalah. Ning mesake sing ada-ade enggak kelemahan. Wong saya itu orangnya punya kelemahan bunyi apa jenengan dereng kula kandhani nggih. Kelemahan saya adalah kula wong ora tegelan. Itu yang jelas. Jadi kalau saya melihat jamaah ketok saya, ketok kesel kula model ora tegel. Jenengan padha saya dereng. Berarti kono sing tegelan. Kalah lunyu. Medelan iso, pangkah ya iso ta, Bu. Wis sumber agung. Dokter. Aku seneng dokter ngekete ini. Mati arep nyontek degak kok ya. Ayo. Nek ora sontek dhewe. Ya ana dokter kok ngene iki. Kok ngene dadi dokter.
kan nyuntik malah dikudu. Dan doa saya derek memuji nggih supaya mangke Allah memberikan hidayah, petunjuk, pertolongan kepada kita semua sehingga kita menjadi karyawan yang dicintai oleh juragane. Artinya kita sebagai hamba yang dicintai oleh Allah. Ngoten nggih? Dengan cara mengen meraih cintane Allah ya niku wau, senengi larang regane. Ayo sabar, ya tabah. Ngoten. Dan tekun ben tekan. Di samping itu kita ngapik-apik gaweane. Dan artinya kita perbaiki, kita apik-apik tugas kita, kewajiban kita, tidak usah menuntut hak. Artinya kita berbuat baik, wis Gusti Allah sing paling piwales ora usah mengharap dari manusia. Karena manusia itu kalau kita mengharap dari makhluk nanti malah kecewa. Barang siapa yang berbuat baik diawali dengan tidak ikhlas, maka akan berakhir dengan bergetun. Itu pasti. Berakhir dengan bergetun. Ngertos Pak bergetun? Bergetun itu kan nyanyi bergedel. Napa Bu? Nah, ini mesti arep minggu iki aku ngerti. Iki nek disuntik paling polahe kurang loro ini kan. Kok sing lanang paling tobat. Dome bundel mah menggak. Itu maka mungkin Gusti Allah paling dalam datang lomnan sami, dan yang satu kita mengharap juga semoga menjadi umatipun Kanjeng Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam akan selalu diberikan syafaat oleh Rasulullah. Satu kali kita baca salat kalau dirakan nggih. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin dibil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Seakan sapa? Kok malah terus iki pisane ra nyuwara. Ganti liyane iki ra iso paling dua. Lan suarane. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Bener saya kenapa kok mendeleng. Ganti liyane iki saya bahasa. Wong kang ngene kok dibanding-bandingke saing-saingke ya mesti mesti iki ora iso. Ora rombongan pokok-pokok. Ku berharap engkau mengerti di hati ini hanya ada ono sing muni kamu, Roh Kiai muni kamu ya. Kita itu harus pakai ini loh. Ya diganti lah sing apik lah. Ku berharap engkau mengerti di hati ini hanya ada Kanjeng Nabi. Nek iki rada iso. Angel. Sing dikandani angel, sing ngandani ya. Dadi iki rombongane ya. Dateng para angel ingkang kula hormati. Padherekaken donga sareng-sareng mugi hajat kita sedaya dipun ijabahi Allah Subhanahu wa taala. Allahumma amin. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad sayyidil